Tá an chuid aisteoir I stair na scanáine atá garm ada cáiliúil buinte amach chu, agus Mark Moore fáca acu ar an domhan. Marlon Brando, Tom Hanks is a rula. Agus é an duine dóibh is inspirádach ná té nach duine ann an éonchar. Préachán don sco darbhanam Jimmy the Raven. Seo I scéal an sór réalta sin. Tháinig sa ganmh lech Mojave I 1934 agus tar éis tréanáil bhí sé ná an gach sort clás a dhéanamh. Bhí sé ábalta caint agus cúpla céad focail a tuiscint. Thosaigh a garm céimiúil sa bblion 1938 leis an scanán You Can't Take It With You. Is léir an céad dul sios go raibh tréanáil déantaige le bháistrí agus de bhór an léiriú sin tugadh an stúrthóir Frank Capra Porto ag ngach aon scanán aige as sin amach. Ar feadh 10 bliain behé an phríomh préachán I Hollywood. Wizard of Oz, It's a Wonderful Life, The Enchanted Valley, agus níos mó, thart ar 1000 scanáid. Deirtar gur aisteoir níos cliste é ná na naoine ar set. Gan an méid chéine átacanna ag tastáil uig ná na haisteoir déana. Ba gnó olmhór é gnó na bréacán. Bhí pá $200 buinte amach ag Jimmy gach seachtain. $200 do thréanálaí freisin, agus órachas $10,000 ag MGM. Bhí héanas fithe fréachán ann mar ionadí in áit Jimmy más roiach éasca a bhí a gceist gan clásanna speisialta. Bhí Understudies ag an préachán. In 1948 brunach bán ortó an gros darag tar éis 200 óra clog caite ag déanamh siamsa do híorsaidúirí tar éis an dara cogad damda. Chuig Jimmy ar scór I 1954 a scan an déirnach ná Three Ring Circus. Tásúlagam go raibh amaige slú mór páistí a thóga I dteach galánta ór mar is a rúnach dó, agus go raibh saolfád a suamhnach aige as sin amach, ach ní lis againn. Ní bheith is againn go Joe. Bhí Omar.